vocalista por el que pondríamos las manos en el fuego, ya que es garantía de música de calidad. Pero además de ello, si viene con esta recomendación tan vehemente de Seward, de Seraphim, entonces no podemos menos que escucharla, ¿no crees? Aquí me las tres en la voz de Taylor y enseguida regresamos.